Yaorana et bienvenue sur le podcast de Tahiti Pratique où aujourd'hui dans ce nouvel épisode, je vais vous parler des secrets du drapeau de la Polynésie française. Et pour commencer, je vous dirais que ce drapeau est un emblème riche en histoire. Vous connaissez bien sûr tous la Polynésie française, située au cœur de l'océan Pacifique, et qui se distingue par sa culture vibrante et ses paysages paradisiaques. Son drapeau, adopté officiellement le 23 novembre 1984, incarne cette unicité et cette fierté locale. C'est Alfred Chalon, professeur de technologie et d'art plastique au collège Lamennais de Papeete, qui a planché avec ses élèves sur sa conception. Il est souvent aperçu flottant aux côtés du drapeau français, rappelant à la fois l'autonomie de la région et son appartenance à la République française. Ce drapeau est un message visuel puissant. En effet, il est composé de 3 bandes horizontales, 2 bandes rouges en haut et en bas et une bande blanche au centre. Au cœur de cette bande blanche se trouve un emblème circulaire qui attire l'attention. Voyons tout d'abord les bandes rouges et blanches. Ces bandes sont non seulement esthétiques, mais elles ont également une signification symbolique. Le rouge représente la vie, la passion et la fierté du peuple polynésien, mais il est aussi et surtout le symbole de la royauté. En effet, au temps jadis, la ceinture de plumes, maro ura en tahitien, que seuls les membres de la famille royale étaient autorisés à porter, était de couleur rouge. Cette couleur servait aussi à hiérarchiser la société polynésienne. Le blanc, quant à lui, symbolise comme souvent la pureté et la paix. Intéressons-nous maintenant à l'emblème central. L'élément central est le symbole le plus distinctif du drapeau. Il représente une pirogue double, pahi en tahitien, surmontée de 5 tikis, naviguant sur 5 vagues sous un soleil rayonnant. Alors la pirogue évoque l'importance de la navigation dans la culture polynésienne, une activité historique qui a façonné la vie dans les îles. En outre, elle est un symbole fort d'exploration et de conquête. N'oublions pas que les Polynésiens ont depuis toujours l'étiquette totalement justifiée de peuple de la mer. Mais la pirogue symbolise aussi, et encore une fois, la royauté, puisqu'elle a été pendant longtemps l'attribut des rois et des grands chefs. Les 5 tikis, eux, trônent au-dessus de la pirogue et symbolisent les 5 archipels qui composent la Polynésie française. Citons les îles de la Société, avec Tahiti, Moorea, Huahine, Bora Bora, Maupiti, etc. Les Tuamotu, Rangiroa, Fakarava, Tikehau, Mataiva. Les Gambiers, Mangareva. Les Marquises avec notamment Hiva Oa, Nuku Hiva, Fatu Hiva. Et les Australes, Rimatara, Rurutu, Tubuai, Raivavae et Rapa. En outre, dans la mythologie polynésienne, Tiki était considéré comme le créateur de l'humanité, un être mi-dieu, mi-homme, à l'origine de la vie sur Terre. Les vagues, elles aussi au nombre de 5, caractérisent le lien profond du peuple polynésien avec l'océan. Elles évoquent évidemment un moyen de communication entre les îles et les archipels, mais aussi une ressource nourricière essentielle. Pour finir, les rayons de soleil représentent la lumière, la vitalité et l'énergie omniprésentes dans cette région tropicale. Quant à leur couleur, à l'origine, Alfred Chalon les avait imaginés jaune doré, mais ils ont finalement viré à l'orange, couleur du Tahoe Raha, Huira Atira, parti politique majoritaire dans le gouvernement de l'époque. Ah, la politique! Replaçons maintenant le drapeau polynésien dans son contexte historique, en clair la naissance d'un symbole moderne. Car avant l'adoption de ce drapeau en 1984, la Polynésie française n'avait pas de drapeau distinctif pour la représenter. Son adoption reflétait la volonté de renforcer l'identité régionale tout en maintenant les liens avec la France. La conception du drapeau a été minutieusement pensée pour être à la fois un symbole culturel fort et un reflet de la géographie unique de la Polynésie française. Je vais maintenant vous parler de son usage officiel et quotidien.
Eh bien, le drapeau de la Polynésie française est utilisé dans divers contextes. Il est déployé lors des célébrations publiques, des cérémonies officielles et dans les bâtiments gouvernementaux. Il est également arboré lors d'événements sportifs et culturels, montrant la fierté et l'unité du peuple polynésien. À côté du drapeau français, il incarne une double identité, celle d'une région autonome au sein de la République française. Et pour moi, il représente quoi exactement? Eh bien personnellement, quand je vois ce magnifique drapeau, il m'évoque tout simplement le merveilleux peuple polynésien, à savoir une communauté unique et inspirante. Il me rappelle combien j'ai de la chance de vivre avec un peuple à l'hospitalité légendaire, un peuple qui navigue depuis des siècles dans un profond respect des traditions, éternellement en harmonie avec la nature. Toujours souriant, bienveillant et prêt à partager, le Polynésien incarne à mes yeux une générosité authentique. Une générosité dont les métropolitains feraient d'ailleurs bien de s'inspirer. Il n'est pas interdit de rêver. In fine, le drapeau de la Polynésie française est un véritable témoignage de l'histoire, de la culture et de l'identité de cette région si attachante. Par ses couleurs, ses motifs et sa symbolique, il unit les habitants des îles tout en célébrant leur héritage unique. Un emblème qui restera jamais ancré dans le cœur des Polynésiens. Mais ce drapeau demeure aussi profondément inscrit en moi, car désormais mon cœur vibre aux couleurs rouge et blanc, au rythme d'une double pirogue portée par les alizés, sous le regard bienveillant de mon guide Tiki. Nous voilà rendus à la fin de cet épisode du podcast Tahiti Pratique qui nous a permis de mieux connaître le drapeau polynésien. Je vous donne rendez-vous à très bientôt pour un nouvel épisode. Non sans vous rappeler que vous pouvez aussi me retrouver sur le blog tahiti-pratique.com, sur la page Facebook Tahiti Pratique, le compte Instagram Tahiti Pratique et bien sûr la chaîne YouTube Tahiti Pratique. À très bientôt les amis Tropicos et d'ici là, portez-vous bien. Nana.